end. Yes. Igama lenkosi mabonke. Hallelujah. Bisimo umfundisi ngizotata bonke igama lenkosi. Amen. Amen. Bonke abangcwele ngegama lenkosi usindisi wami. Praise God. Ndiyabulela kakhulu bakhona kuzo zonke ezihlayo. Amen. Umando basendlini enkosi. Bonke igama lenkosi sibathandazele ke nabangekhoyo. Bonke igama lenkosi. Sicela lesijonge incwadi isikhilelo chapter 2. Saqala ku verse 8 simeke ku verse 11 egameni lenkosi uYesu. Praise God. Revelations chapter 2 from verse 8 to verse 11. Amen. Ngokondaba incwadi kwibandla laseSimina. Alibonke igama lenkosi. Amen. Safunda ke nabayifumeneyo. Amen. Verse 8 isithunywa sebandla leSimina sibhalele uthi utsho lowo ungokuqala ungokugqibela oyefile waze wabuya wadla ubomi ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho nembandezelo nobuhlwempu noko usisikebi nonyeliso lwabo bathi bangamayuda bona bengengawo besisikhungo sikaSathana. Verse 10 musa ukoyika nabunye ubunzima oza kubuva. Uyabona umtyholi uza kuyiphosa ingxenye yenu entolongweni ukuze nilingwe. Iyakuba nembandezelo imihla 10 thembeka kude kube sekufeni dokunika isithaba sobomi. Verse 11 lowo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Lowo weyisayo akayikukha oniwe kukufa kwesibili. Amen. Malibonke igama lenkosi. Thembeka ngoko kude kube sekufeni zakunika isithaba. Malibonke igama lenkosi. Asicele ke ku verse 11 athi lowo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Lowo weyisayo akayikoniwa kukufa kwesibili. Malibonke igama lenkosi. Uthi qala thembeka kude kube sekufeni zakunika isithaba. Aphinda athi lowo weyisayo akayikoniwa ukufa kwesibili. Malibonke igama lenkosi. Xa sifunda phakathi kwencwadi yesikhilelo chapter 1 from verse 11 ithi pha mna ndingu alpha no-omega wokuqala nokugqibela. Okubonayo kubhale encwadini ukuthumele kuwo amabandla asixhenxe ase-Asia, e-Efese, eSmina, ePergamo, eThyatira, eSardesi, ePhiladelphia, eLaodicea. Malibonke igama lenkosi. Now uthi mna ndingulowo wafayo wavuka ongu-alpha ongu-omega. U-instructor umbhali lowo onguYohane. Malibonke igama lenkosi ukuthi kubhale konke okukubonayo kulamabandla asixhenxe. Malibonke igama lenkosi. Kodwa lona bandla sawuthetha ngalo ngokuleli laseSmina. Alibonke igama lenkosi because lona lifeyisele kakhulu ne-challenges nentshutshiso ngenxa yegama lenkosi. That's why namazwi athi thembeka kude kube sekufeni zakunika isithaba. Uthi ndiyawazi namandla akho angakanani. Uthi ndiyalazi nelonyoliso labo. Bathi bona bangamaJuda kodwa bazizikhungo zikaSathana. Uthi uSathana ingxenye yenu uzayifaka entolongweni ilingwe. Malibonke igama lenkosi. But eyona nto ingamandla thembeka kude kube sekufeni zakunika isithaba. Malibonke igama lenkosi. Now sithetha nje ngokuthembeka elizwini likaThixo, not ebandleni elithile, not uthembeke kumfundisi, not uthembeke kumpostoli. Malibonke igama lenkosi. But uAlpha and Omega ibeka icace uthi lowo uthembekileyo kwade kwasekufeni. Malibonke igama lenkosi. In other words ukufa kokuqala. Malibonke igama lenkosi. Oku kwesibini akuzumchaphazela yena. Malibonke igama lenkosi. Because ukufa kokuqala kukohlukana kwenyama nomphefumulo. Malibonke igama lenkosi. Baqala abantu bathi rest in peace. Baveke nabanye abangakholwayo nabakholwayo abanye sawubonana kwelizayo. Malibonke igama lenkosi. Which means basenethemba. Malibonke igama lenkosi. Abesithi Yesu akho nami noyakubawo engayingama noba kungathiwa. Malibonke igama lenkosi. Na uthi thembeka kude
bese kufeni ngiza kunika isithaba malibonke igama lenkosi now akwasibini ukufa kwaku kucaciswayo ivangeli kaYohana from chapter 5 from chapter 5 to verse 24 malibonke igama lenkosi uthi inene ndithi kuni kuzilika lokuba ilizwi lonyana womuntu livakale malibonke igama lenkosi kuvuke nabasemangcwabeni abanye baye emgwebeni abanye bakukhalela inkosi malibonke igama lenkosi befile bazavuswa lilizwi likanyana malibonke igama lenkosi aye apho umuntu ebesebenzela khona that's why umbhali namhlanje sithi xa ethetha akuzikoniwa kukufa kwesibini praise God amen igama lenkosi malibongwe leyo Yesu sithi sinelifa elingagugiyo alidyobheki akungeni masela alibonge igama lenkosi uYohane ke ngokujonga kwami bane eBhayibhelini malibonge igama lenkosi kukho uYohane lo ungumbaptist malibonge igama lenkosi kubekho ke uYohane lo unyana kaZebedi lo ukhokelwayo ke ba ubhalile lencwadi ngokwesikolasi malibonke igama lenkosi igama lenkosi malibongwe umzalwane kaJames praise God ubekho ke ngokulo ukhokelwa kubhalwe ngulo ubhale incwadi yokuqala yompostile neyesibini neyesithathu wazobhala nale malibonke igama lenkosi yesikhilelo malibonke igama lenkosi bekhona lokuthiwa uJohn Marko praise God yena ke uJohn Marko engukhousini kaBarnabas malibonke igama lenkosi wayikhona ke nalaxesha uYesu wayiqhuba imission malibonke igama lenkosi now kodwa yena nto ingamandla esiyibekayo apha kukuba sithembeke elizwini likaThixo sithembeke bengekho abazalwane sithembeke emisebenzini because there's a lot of challenges emisebenzini malibonke igama lenkosi because asiphili nabantu abakholwayo kuphela malibonke igama lenkosi asinathi sikhubekisana sikholwa ngenye ixesha how much more xa sidibene nabantu abakholwayo malibonke igama lenkosi but eyona main point yale Bible okanye lilizwi kukuba ubani okholwayo ahlale elizwini likaThixo kusehlela kusenyukela athembe uThixo that's why le ngoma besithi ulithi ukuthemba uYehova kukho kulungileyo ukuba kungathenjwa abantu alibonke igama lenkosi thembeka ngoku kude kube sekufeni I know ngenye ixesha xa kubhlungu emzimbeni kuya kuvela no plan B kuthiwa jonga ikhona indawo ekuba singathi qoka kwehle nenhlungu ukugood kakhulu malibonke igama lenkosi siyayazi bazibakhona i-challenges ezinjalo malibonke igama lenkosi now naxa kunjalo but funeka uthembeke elizwini likaThixo ungabuyi imva sekusehlela kusenyukela amen praise God amen sesijikelwa ifamily alibonke igama lenkosi thembeka sawedwa family kude kuthiwe ingathi awuzalwa nathi sister ingathi awuzalwa nathi brother sange sikhula lihlobo ikhona into engenileyo kuwe etshintshayo ngoku malibonke igama lenkosi because elixesha uYohane uphansi kwaxinzelelo lika government ngenxa yendaba ezilungileyo kusiqithi sePatmos malibonke igama lenkosi seyibona ngemehlo lokamoya malibonke igama lenkosi na uYesu yamxela bhala zonke izinto ozibonayo kulamabandla praise God kweli lasesimina lihlelwe leli lishwa malibonke igama lenkosi kakho uYesu iprofetile lento wathi nizaba nembandezelo ehlabathini ngemezelana mna ndinguYesu niloyisile ihlabathi malibonke igama lenkosi now ayothuke kumzalwane ongene ezimbandezelweni ngenxa yelizwi likaThixo asibizelwanga bangaba ebutyebini kuphela asibizelwanga ekonwabeni kodwa nakuzo imbandezelo ngobupholi uyayicacisa athi sizingcana ngazo imbandezelo malibonke igama lenkosi aphinda ayicacisa athi kubani onosohlukanisa nothando lukaThixo amen indlala kukufa uxinaniso athi nakanye bazosini
singapha kwabanqobi or sisuke soyise malibonke igama lenkosi na ukuthembeka ke kuyakwazi ukuthi xa uhamba endleleni sivele izilingo sihlasele ngamandla uqonda yey ngo khona ingxaki ukuba abanye abantu babhala status bathi xa kunje uphi uThixo uvomnye sithi uthuleleni Thixo akazuxelela sithi uba makenze ntoni because uYesu apho baxelela into engekehli eseza kwehla but umile uthi naxa iza kwehla lento thembekani kuye kude bese kupheleni ninaso isithaba enizasifumana zonke lento siyibonayo le violence siyixelela uThixo amen. Praise God. Amen. Ngayijonga incwadi kaMatthew chapter 24. Alibonke igama lenkosi. Uthi 24 verse 13 athi lo uzingisileyo which means lo uthembekeleyo kwade kwasekufeni zamnika isithaba. Athi wosindiswa yena. Alibonke igama lenkosi. Sinobomi ngayo uYesu. Sinobomi ngayo uYesu. Ukuthembeka akululanga. That's why nasemisebenzini yethu kwafaka ikamera. Malibonke igama lenkosi. Kulungiselelwa abantu abangathembekalanga. But uYesu uthina amakholwa uthi thembekani because uyayazi kuba singathikapha but thembekani ukuze nibe nobomi obungunaphakade. Praise God. Because indawo sethwa nebag. Ukhusela ibusiness. Amen. Alibonke igama lenkosi. But uYesu yena uthi thembakalani ndinayo into endinibekele yona. Engububomi obungunaphakade. Futhi bugqithisile akho nesela elizawungena. Yes. Igama lenkosi malibonke. Amen. Praise God. Pha incwadi yesitshilelo kuverse 12. Pha iyacacisa ithi babeyisile bona ngenxa yegazi lemvana na ngenxa yelizwi lobungqina babo abawuthandanga umphefumulo wabo kwade kwasekufeni 12 ngenxa yoko yiba nemihlali nina amazulu nani ninomnquba kuba abo bawumiyo umhlaba nolwandle ngokuba uhlile weza kuni umtholi enomsindo omkhulu esazi ukuba ixesha lakhe lincinane. Yes. Wehlile umthole nomsindo. Ezophazamisa amakholwa not only esithaveni nasenkonzweni phakathi. Praise God. Yeah. Na ukuthembeka kude bese kufeni akuthiwa kuzoba buhlungu enyameni. Yeah. Sizawungena ezibhedlela. But funeke sithembeke isimo singavumi sayimile ifamily sithi xa ime kunje sinaye thina umuntu. Yes. But thina sinomuntu onguKristu Yesu. Yeah. Athi thembeka kude bese kufeni. Ithi iBhayibheli uYesu yena aqala wayendwe engenasi isono. Ithi sinombingelelo omkhulu oqanda ezulwini owayendwayo engenasi isono. Uthi yena uyavelana nenhlungu zethu. Amen. UYesu lo. Balibonke igama lenkosi. Ngokuthi thembeka kude bese kufeni. Ungayenza into ungabona. But from a distance God is watching us. Ngokuthi ungasifihla izono zakhe ilizwe lingakuboni. Kodwa ngeke usifihle kuwe. Yes. Balibonke igama lenkosi. Thembeke so indicate lengcwabeni. Amen. Bese abantwana yo tata xa kunje sawukhawulezisa ukhona ubanibani. Praise God. No, I know my Redeemer lives. Mazi umhlali wamhleli. Ayikho into egqithe emva koThixo. Yonke into isangaphambili ayazi before. Ayiyekele ngenye ixesha ngamabomu because kumele sivavanywe elikholweni. Praise God. Amen. Mele sivavanywe elikholweni. Igama lenkosi malibonke. Amen. uYesu ke apha ngokomlomo kaJohane u-encourage elibandla lamakholwa ajongene nengxaki yembandezelo nakuRhulumente.
kusemanda pe South Africa esithi bazanifaka nasezitolongweni balivavanya ukholo lenu kodwa bangaba nithembekile kodwa kwasekufeni le izawugqitha balithembekile kodwa kwasekufeni uthi bazanibulala nokunibulala but Jesus he will reward you uzaninika umvuzo. Yeah. I'm not sure about nguye lo xela kula ngoma akunika umvuzo omkhulu but sithetha ngoka Yesu nje alibonke igama lenkosi tanika umvuzo Yesu omkhulu ngaphezulu onke imivuzo. Yeah. Because sithembakele elizwini lakhe into enqabileyo today. Namhlanje umuntu ulapha ave kuthiwa kukumuntu othile omkhulu owenza imimangaliso ashiye le ndawo ondlwa kuyo ngelizwi aleqe la muntu which means akaleqe Thixo uleqe imiqondiso. No kwayincwadi esithile iyayicacisa kakuhle ithi kwayena uSathana uzakwenza imimangaliso emikhulu kulahleke nabangaphakathi. Thembeka kude kube sekufeni. Alibonke igama lenkosi. Thenye indawo kwalapha kuncwadi esithile chapter 13 ngeva ilizwi liphuma emazulweni lisithi kumbhala uthi banoyola abafi abafele enkosini. Uthabathela apho ewe utsho umoya ukuba baphumule ebomini obungenaphakathi. Because uthi Yesu uthi soze nina nifele enkosini noniwe kukufa kwesibili. Internal death. Alibonke igama lenkosi. Usana ukoyika nabunye ubunzima enizabufumana. Usana ukoyika. Ingxenye yenu izawufaka entolongweni ilingo. Just imagine ngoku msuke nzabanjo ndivalelwe. Kuthiwa sigweba 20 years. Kubuye after iveki mhlambi sesiwile isigwebo kuthiwa usathi uYesu uyinkosi ngicingela ifamily yami nabantwana Thixo bazakutya ntoni. Which means anithembakalanga. Amen. Hallelujah. Anithembakalanga. Ijikile ngoku ansathi kuthiwa hayi ke sakhupha xa ujikile yena besingayifuni ile kaYesu. Abapostile babesima kude kube segqibeleni. Bengabuyi umva. Jonga indlela abafa ngayo abapostoli. Athathu Paulus atanilindelanga kubotshwa kuphela apha nokufa ndikulindele because zindaba ezilungileyo elizithunywe nguThixo. Yeah. Alibonke igama lenkosi. Amen. Uthi umpali ke ndaye ndifile yabona ngingobudlayo ubomi kusemaphakadeni asemaphakadeni dinazo nezithixo zabalela ukufa nezabaphilayo. Uthi Yesu qho dinazo izithixo zabalela ukufa nezabaphilayo. In other words noba ungazibulala ukho safe as long ungasindiswanga. Yes. Akhono yini kodwa engasosombulula ukuzibulala. Malibonke igama lenkosi. Uthi Yesu dinazo nezithixo zabalela ukufa. Diseza bavusa abangakholwayo baye apho bebesebenzela khona. Ngoba ithuba likamtholi lincinane. Uyaleqa lixesha lokugqibela. But udinga amakholwa athembekileyo. Kuzawuvela nabantu abenza imimangaliso. Malibonke igama lenkosi. Abebizela abantu not kuYesu bebabizela phi emiqondisweni. Because ilizwi lithi abo bakholwayo balandelwa imiqondiso abalandeli imiqondiso. Yes. Malibonke igama lenkosi. Which means aba bathembekileyo ekufeni bakwaze kwasekufeni bayosindiswa. Amen. Praise God. Amen. Thembeka ngoko. Kude kube sekufeni. And Yesu akaphazami apho uyayazi. Khona into ayiboneyo kulamakhono. Waqondwa hey intshutshiso lokufaka etrongweni it's not a joke. Yokuxikika kwenyama. Ngenxa yelizwi ungenzanga nto umvomnye sindimsulwa qha ndiyakhola. Kuthiwa sikubambela kanye lelukhola. Kanye eligama asilifuni. That's why uPetros noYohane kwamiwe matyaleni. Kodwa kuba singaphinde sinive
nithethe ligama wathi hayi ke zonyulela nina ba masive uThixo yena masive abantu kodwa thina savuthile ngoba kuyingozi uva abantu namhlanje uzamva umuntu uthi yathi akasathethi lanto seyithethe into sheke wedwa ngoku ndikakholwa bendimane invite kwezinkonzweni ndithi xa ndiqala ngathi ndiyahlala aphuma umuntu aye kwenye ndisheke ndedwa hayi aphume lo muntu ngumntu abasathi ngaye praise God and just understand ngoku ngikholwa ngikadibana noYesu ndanisahamba nomoya nje ndisive keyboard ekhala kamanje malibonke igama lenkosi phuma umuntu andishiya apho kodwa besithi yeyona right umve waxa sedibana hayi bamfondini wathina hayi ndaba kwenye yeyona ivutha kakhulu nalo ngami until ndahlangana nelizwi praise God ndathembeka elizwini nothemtwini because umuntu namhlanje leli ngomsoleli but uYesu apha uyababona abazalwane ba ingathi bangagunqa uthi thembekani kude kube sekufeni kanika isithaba I know ibhlungu le ke wathi uYesu xa ithandazela abafundi bakhe wathi anqonele inkosi basuse ehlabathini kodwa bagcine kuyinkohlakalo yehlabathi ngamanye amagama kasikazi ususu ixesha lethu ngikafiki but isawugcina kuyinkohlakalo kodwa sithembeke elizwini kaThixo kude kube sekufeni kude kube sekufeni anoyona bafenkosi bathembeka abapostolo nabazalwane bade banqunyula inhloko nxa ubungqina nangelizwi likaThixo just imagine kodwa bathembeka bababona uyona kwamoya wathi ndababona nabo babenqunyula inhloko nxa yobungqina benkosi praise God khona pho siyakhona masisithembekile khona pho siyakhona masisithembekile khona indawo esibekelweyo nguYesu asithembekile imeko zingavumi but sithembeke I know ngenye ixesha emisebenzini mina ke emsebenzini andizifihli kude kuthiwe pastor balindayilwa ndayincama lento kapastor ndancama ndayi-enjoy praise God but ngawo sithi masiye kuthi pastor sithi ndijani ngathi mzalwane kodwa hayi ngupastor malibonke igama lenkosi because iqaqambe kone lapho ndikhoyo malibonke igama lenkosi and bayayibona ba andijiki kwinto endikuyo sebe baninzi bephikisa ndiyama and then ndivele ndibayeke ngenye ixesha because ndithembeke elizwini likaThixo omnye athi ndingumfundisi kodwa luyithethayo soze yenzeke malibonke igama lenkosi but ngibesithi na ilizwi lona lithi ngoba sihambi ngakubona sihamba ngokhona ngilena umpostoli Paul sithi kuye siyashukuma malibonke igama lenkosi basithembeleni kude kube sekufeni khona uYesu uyabuya masinyane udatsho kule ncwadi chapter 1 verse 7 uthi yabona uza namafu udathi onke amehlo asa kumbona udathi mqo nabo bamhlabayo malibonke igama lenkosi bantu abathembeke kwade kwasekufeni malibonke igama lenkosi khona indawo esibekelweyo sendisehla kweqonga likamoya malibonke igama lenkosi khona indawo esibekelweyo udathi umbhalo incwadi yesityhilelo chapter 21 ubona izulu elitsha nomhlaba omdala malibonke igama lenkosi udathi pha ku verse 4 azosula inyembezi uThixo zonke emehlweni abo kungabikho sikhalo nasijwili ngoba ezokuqala izinto zidlulile ngoku sisendaweni apho besithembeke khona sibekelwe indawo yoba apho khona akusekho sijwili akusekho sikhalo udatha yabona umnquba kaThixo uzawuhlala unabantu futhi aba bantu izaba ngabakaThixo amen malibonke igama lenkosi apho siyakhona indawo nje esonwatyiswa but ngoku masithembekile yes malibonke igama lenkosi ngoku sisezawubona izinto ezibukwayo kusezawuvela izinto ezisitsalayo nathi sikhona kusezawuvela izinto ezibekwayo ngabantu esizibona ngamehlo imiqondiso but sibe careful ilizwi likaThixo limile thembekani kum kude kube sekufeni ngenye ixesha usezawubona amakhono ebotshwa phambi kwakho kuthiwa yo ubotshiwe umzalwane bani yintoni hayi ubotshiwe yintoni ebeshumayela estratweni akuvumelekanga hayi ngumthetho wanini ugovernment xa ifuna upasisa into akagqithi kuthi siyavota nje thina
Praise God. Now kulamazwe kungafuna amakholwa kuwo. Kuko namazwe engafuna kwa iBhayibheli. Ilethe uThixo wenza inceba wayibhala nasenhliziyweni. Yes. uAmos uyayicaca ukuthi kuzixesha lokuba kulanjwe kungalanjelwa ukutya. But ilizwi yalo xesha abashumali bazabe bevaliwe. Abo bathembekileyo ke bawucaphula kuvimbe enhliziyweni. Yes. Amazwi kaThixo. Thembeka ngokuthi kube sekufeni. Akunika isithaba. Ngalomazwi ke inkosi ingasinceda sithembeke kuqala nasemisebenzini. Sithembeke kwindawo yonke siyaba kuyo. Amen. Sazi ukuthi singabazalwane. You know mna ndikhwaze nabantu engabaziyo town. Uthi hey mzalwane. Alibonke igama lenkosi. Lithi nisasabele engiqoma andimazi noma nathi hayi kwaze le training noma yathi hayi kwaze le basini. Thizi kuba ndingenza into apha ndingafoto andifake ko TikTok. Ngomjongeni kumzalwane wenu. Andibazi nyana abantu but into endincedicayo ukukholwa. Amen. Iyandinceda kakhulu because ngenye ixesha ndithi seninomsindo. Qoma hey bazawuthina abantu apha emsebenzini. Uzathi umjongeni kumzalwane because always thina sigadiwe any action. That's why uyesu sithi thembeka ngokuthi kube sekufeni. Wayisenzela noba banamandla ukuzibuyisela abazalwane bangakwazi uzibuyisela kwezintshutshiso. Bathembeke elizwini because uyesu naye wathembeka kwade kwasemnqamlezweni. Lazi igama lakhe laphakanyiswa. Langaphezulu kuwo onke amagama. Praise God. Sithembekeni uyesu uyabuya masinyane. And siyabona ukuthi abantu abasenazo inhliziyo. And siyabona ukuthi siphila kwixesha ngoku lezi profeto. Apho khona abathandi bemali bevelela ubala. Abathandi beziquza bevelela ubala. Abaqhanqalazi iBhayibheli. Na ukuthi umbali thembeka kude kube sekufeni. Yani inkosi ingasinceda sihlale elikholweni kwimeko zonke. Amen.